¿Sabías que hay un número irracional poco conocido, llamado número plástico, que aparece misteriosamente tanto en la solución elegante de ciertos rompecabezas de baldosas como en problemas de particiones de Fibonacci tridimensionales, e incluso en patrones de crecimiento natural de plantas en 3 dimensiones, siendo tan raro y enigmático que, a diferencia del famoso número áureo, sus propiedades siguen sorprendiendo a matemáticos modernos y su valor es aproximadamente 1.347, aunque nadie entiende aún por qué la naturaleza y los puzzles lo esconden tan bien?